Aduh. Hebat. Di mana Kang Nangka? Tadi tukang nangka mana, Bang? Tukang nangka, Bang. Udah Kang Nangka kali. Ya, udah jadi ansi berhenti kan, Pak. Ini siapa nih? Pakaiannya sini. Ini apa nih? Ini apa nih? Gantiin sini. Ini Ini apa? ini Ini. pakaian ini. Pakaian saya. Aduh, masukin ke dalam nih, masukin ke dalam. Ambil atuh, ambil atuh. Cuman buat tas aja. Ya! Nah. Ah, demi Kampung Bengek, demi Pak Lurah juga. Iya. Baik, saya nyanyi, tapi terus terang aja saya. Tapi lagu tadi bukan? Saya nggak nyanyi lagu itu. Terus terang saya nggak bakal nyanyi lagu itu. Daripada saya nggak pulang ntar, ribut. Akhirnya saya jadi ribut nih sama dia nih. Saya tanggung jawab, dia mah ada tangan saya. Mendingan kita Tangan, kan gue nyamuk. buat perpanjang persaudaraan. Jadi oke lah saya nyanyi. Saya sini jadi RT udah lama benar. Oh lama ya. Udah calon lagi menang lagi. Oh, ya, bagus kalau gitu. Makanya kalau nanti dipilih lagi sekali-sekali dong panggil apa? Hiburan. Hah? Panggil hiburan. Asli. Ayo cepetan, gua berat nih. Udah lama amat. Emang begitu dia? Hah? Aslinya mah saya bukan orang sini, aslinya mah pendatang juga. Asli tanya ini berat banget gantian nih. Cuman udah puluhan tahun di sini. Mali ke bukan, Mali tadinya dia diamnya di pasar tukang ini ya. Pasar tadi dia minta-minta. Tapi lumayan jadi bisa diambil Pak RT jadi ansip ya. Saya ambil si bawa pulang. Ini. Ya iyalah. Lah kalau ditepak ini pegang ini. Ini gua ansip apa kuli panggul sih? Tadinya dia diamnya di pasar. Oh. Pasar akhirnya seksian saya ajak pulang. Akhirnya begitu saya habis mandiin kelihatannya ya lumayan juga. Berat. Ya. Berat emangnya. Kang, isinya nggak ada apa-apa ini. Emang mau berapa hari sih di sini sih? Ya. Ya, kalau lihat kampungnya sih enak nih. Saya mungkin bisa sebulan kali sini. Ya. Bulan. Bulan. Besok lemari bawa gua panggul. Ya kakak lemari, Li. Kalau lemari namanya saya pindah kemari. Selama saya jadi RT jalanan juga rapi. Rapi, gitu. Ya ilah segala itu yang diomongin. Bagus. Maklum. Mana Pak RT? Hah? Oma aja penyanyi, tenar, tasnya warna atu. Emang suka begini? Dia Hah? suka ngomel-ngomel begini? Orang emang penyakitan. Galak amat Hansip. Jadi kira-kira kalau habis dari sini kemana lagi nih? Ya paling ya kita ngelihat situasi-situasi kampung sini. Jalan aja Pak RT, Pak RT jalan aja gua udah terus. Habis dari Sering-sering aja main di sini. Sering aja gua mati. Nah ini rumahnya Pak Amir. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Turun. Nah, kotor. Wah, Pak RT. Saya kirain kali. Sore datangnya. Sini, masuk sini. Pak Amir ada, Itu Pak Amir ada di rumah. ada dagang. Dagang berapa lu? Turunin dulu nih, turunin aja dulu. Kayak kita kan juga pengen. Kotor. Ya kotor cuci. Bawa sini, bawa sini. Biar. Jadi pas begitu lu. Bangetan masa cuma dipegang pakai parkir ke sono. Supaya dapat duitnya gedean. Gan, juragan. Gan, Kar. Bang Megi udah datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Allah. Biduan. Ini yang namanya Meki Z ya? Iya. Ya ampun, masih ganteng aja dah. Aduh, emang makannya apa? Makannya apa sih? Ya nasi makannya. Makan nasi. Masya Allah. Wah, keren banget dah. Biduan sekarang. Aduh. Hebat. Di mana Kang Nangka? Tadi tukang nangka mana bang? Tukang nangka bang. Oh, udah Nangka kali. Ya, udah jadi ansip berhenti kan, Pak. Ini siapa nih? Pakaiannya sini. Ini apa nih? Ini apa nih? Gantiin sini. Ini, Ini apa? ini. Ini. Pakaian ini. Pakaian Oh, saya. pakai. Aduh, masukin ke dalam nih, masukin ke dalam. Ambil atuh. Cuma buat tas aja. Ya. Nah. Nah, ini. Masukin. Ini kan mau dipegang sih. Masukin. Ini atuh lagi. Taruh di kamarnya ya Pak. Iya. Yang kita siapa? Ini penyanyi kalau begini makannya makan apa kira-kira? Kita kan orang juga. Penyanyi dangdut. Iya mah penyanyi dangdut dia. Lagu-lagu Melayu, lagu-lagu dangdut. Iya mah lagu-lagu dangdut kan dia. Suka dijogetin. Bang. Apaan sih? Lu, Ono, nampol aja. Kenapa sih? penyanyi jangan panggil-panggil ulik-ulikan begitu loh. Aduh, kalau Nyanyi suaranya panggil rusak. Abang. Enggak, saya kena. Lu mau Ini lu ngapa? Bentar gue yang kasih kalau diminta sama dia kan malu. Pinggang nih, melengkung sakit. Ntar gue panggilin tukang urut. Gua di bang. Ya, Pak Amir jangan ngurusin dia, dia lagunya yang begitu. Oh minta upah? Enggak, ada aja diomongin lu. Enggak biarin Mas. Harus kita. Gua udah minta upah. Kenapa? Enggak, cuman aus banget ya. Enggak apa-apa. Aus banget. Memang biasa. Belum buset tangan yang lama. Saya Pak RT ansipnya. Tadi yang dihitung yang merah, yang kasihnya yang hijau. Kok ditarget ya, Upa ya? Ya, maling lu. Jangan biasain, jangan biasain. Udah semua. Ah, lagu suka ini.